Belaino Samwng Rijak Khaimani Koktoma Thanai Shalni Horo Khoai Sonorai Gamini Dako Shukudeb Debormani Phalnok Hor Shoni Rijak Kha Shabo Khaika Bahike O Samwng Rijak Khaijaka Dakru Jorate Hamya Kho Phiaba Bini Nok Phalnok Bai Hazalni Bagai Hor Nangmani Shahar Manleya Phiaba Amani Phungok Khai Naimani Thapla Jajak Bini O Phalnok Tamani Bagai Bini O Phalnok Hor Shoni Rijak Kha Kebu Hamya O Phalnok Bai Bini Nokong Chalok Tongmani Belaino Khadomani Mangphili Mokol ni Muktui Bai Wanajak Tongkha Shukudeb Deborma Te Bini Nokongi Bororo We report Gumoti TV Boishar mani hor ekratawa khamohini yangni borok khai khana hokau bokles ngai kuli baribo phone khaimani ngai bobo hor mukri asa kuthang juno phone khaihon malia ngai jeng phai chokwelia tin phung sai manamo Nino dugan bising rok tam mane rok tamani mun tamon dugan tamani bising khai to tei to bisi to kroi amna ni tui dram rok tui nangman dram kaham rok glass rok tongta gang je dugan ni mani thok rok somo so berma Agaran roton rok tlang thang tha ngai mod bo jaga mon nin mod dugan an mod dugan de iko mong ta an dugan man lok khai tai mane mo du paran bung tam rom sundurai nengor dugan khai tong man koi bosor rok kha ani mo or dugan khai 5 bosor cholika nin bung khai suguda ngai nang tam hini kha khai je nin mono buiro sarkar ta mane bini chena hor nang kha buntro hai matong ang khai mo boin sokka hinu ga oso chok khamya delan mo nini sotur rok agir rok dugan ni puro ko ang agi bobi aw to ke bai chu hima se kre salima bo kre angat ka so botang khai sabo hodi klang ta kang tan chana nin kun sonde horo tong mane ke bo khai sonde ho khainan motor se kri ka ba party ba jati rok tui rok bai rok party rok ni ba ke twang ba bo sonde ho khaya ta ngai o bazaro te ku ni rok sabai churup da khai jaka te kaisa monai ni kaisa bai kha sabai klang bin ke buri dugan bina bo team sapta bo bo te bungli tu kira hari sama yogi jago sukai yo bobo, ngai bini bo sabai kelang thakata, bini team sapta Rijak, ngap sung sabai kelang thakai tai tang khai china nubu nubli khai, kem no sonde ho khai marok, sonde ho to tai sam no khai china kun sonde ho to kurinyo, ngai ni no dugan bising ngo busurong ni malok no, ani o dugan bising ngo prai to bo se 3-4 हजार khai chatong, 3-4 हजार ni, ngai nok bo nok to tang mani ba balok khaba nok tak lai si ko pasu mangsu ya ko to bo u ngorok dina tong khotap peti ro buna tong khota ngai nang motam hing mo buino sokna tu henok kha sonde khai tang buino sogo hinu mane borong no khai sonde ho khayata mane to pon buino sokai buino sokai ngata mane kuno or hor bosana moton tor tong mane thaparong hoite ro bosana moto krui nin bung khai tam kha an bung sugoda nin bung sugode bo parani iko sunrai no